Laisani nogo phaikha. Bemar kotorma manjagwi bisnao kwlaijak. 12 tarigo bo GB hospital admission wngnai. Doctor Monoranjan Debbarma bono operation khainani kok tongo. Swkango bo GB o 4 din tongwi haikha. Bono date di rohorkha, 12 tarigo admission wngmani pore bo bini operation wngnai. Rang kwbangma nango. Bini naisa khoroksa belai cherai kaham pori tongo. Bobo o swngcharo phaimani bui hai kheno mwchangwi, bui hai kheno lekha pora kwrwng wngwi bo tongnani muchungo. Aboni bagwino maya gwnang kha gwnang rokbo oro bono phainai tongo. Ang o Ramchandra Ghat ni MLA ani constituency elaka no kwlaio naisani nokbo. Omo Ampura. Hikai ang tini bono phainai phaikha, belai khai bo durbol wng tongkha. Ahai phano bini bwkha belai kwrak, bobo hamna muchungo bui hai khaino. Aboni bagwi bo operation khaijaknai, hinkhe kai khwna bono chini oro chairman tongo, borok thangwi tunwinai, bini gari arrangement khaijakha. Tai bini nukhungno kisa tini chubachu khai kwlangkha. GB o thangwi ang nainai, operation ni somoio bo ang thangwi naisomnai bono, aro bo chubanai. Bini thwi O positive nangkha hwnkhe ang lukurokno koboknai. Chini TISF rok tongo, chini YTF rok tongo, borok borokno phai chuba phainai. Ang kha khlaio, jotoni chubachu baino, jotoni hamjakma hamari manwino chini naisa o swngcharo mwchangnai. Bui hai lekha pora kwchwng khaiwi kwrwng wngwi bobo o Ampura amchaino chini Ramchandra Ghatno Tiprasani mwkhangno bobo salsa kwchwng khaiyan hwnwi ang kha khlaio. Naisa operation khlaijakmani bisingtwi hamwi phaithung, omono Kaitorni thani sanmani naisani nukhungno ang sao, borok uananani ta uanathung, je kunu chubachu chwng khainai, hinkha khe ang tei tamo sanai, naisa hamwi bwsathung, tai kaham kwrwng nogo phirok phaithung, omono Kaitorni thani birma.